Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze dibot asó, dibot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aijja onorálla ekkán important video ainní, hás gorí mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ek lombor mazé video gán share goríba, dusra báiyaindor hañsé. Ar video gánor mazé cúruttu lóti akéri foijjonto ki hoódde yián onorá ekká gorí fúniba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Deikkó no báiyo, fua, duan kessú modot saádde biyattú, baade onorá Rohingya baf báiyaindóttu modot saádde, ekalla 10 buzá báiye. Murubbi asó, tóile ar boinnú dekón niye, rastar mazé. Tóile onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Butidong family group baf báiyain, beggún keén asó, gom asó no? Ba aijja ekkán onorár hañsé ekkán video ainní. Hás gorí duwá maa boinainde, añárar Butidong family group baf báiyainde ki hoibó buli onorá hoó sai. Assalamu alaikum. Kessú modot saádde fuaibálla. Allar waste modot saádde añár fuabáre dabai goríballa. Tóu fuabá de asé cót gorí gorí táke, goijja goijja táke, fet hóra hoi hoi ere táke. Tóu de asé añí dhaktarhána loi zaiyóre sailam de, añár fuabáttu de asé bandá kúttu fattór óiye hoiye duwá, dhandá kúttu de asé libar óiye, libaror mazé ki kensar aigiyói. Tóu onoráttu añí kessú modot, sáaijjo modot saádde, ó bazi ókkol, Allar waste. Onorá kessú sáaijjo modot di faille bicí behétor óibo. Onorá maa bafolla egana guccílla, onorálla bicí gorí dua goijjóm añára Allar. Añí onoráre biyaraimma fuabá dahái. Onorá Borma hon zagar? Bormar Busidongor Tombazaror. Borma Busidongor Tombazaror. Filhálir. Tombazaror Filhálir. Onor bafor nam ki nam? Fozol Ahmod. Fozol Ahmod. Onor nam ki nam? Senuara. Senuara. One kem hoddúrot? Kem AW bollo koille 21, madir nam Sudulami. Kem óiye de AW? Bollo koille de 21. Bollo koille de 21, yián ki Baluháli ne Kutufalong? Baluháli. Baluháli. Só mor báiyain, dekkó né, rasta rasta fuabáre sibista goríbolla. Bangladecor refugee kemor mazé duane duane 5 tiañ 10 tiañ modot saádde, dekkó né. Ar modot híin loi nokular de, mikká sibista no goríbolla buli hoiyé, zeddúr niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, maa boinain decor baáre de bútore asé de. Inottú kessú Allar waste modot sar, onorá ze uggúa niki screen or nombor dekór. Nombor ibár mazé kol mari óre 10 bái 5 bái mili óre 5 tiañ 10 tiañ gorí óre añár bóinnoré onorá kessú modot goríba buli añí acá gorí. Please, meherbani gorí arekkán hotá onoráre hoói, ze uggúa niki Insaniyot Muhajir TV channel asé, channel onorá subscribe goríba, ar dusra báiyaindor hañsé video gún share goríba, hás gorí yián añí onoráre request gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.